Nihin kan zapi ruahṭi dingin kaa thimmi Baibal ka hun rel lai. Kan tlangtar a simi cacang kha ka chim pah ah ka hun rel ṭhan te lai i cu he pehtlai in rel ka duhmi cu Rom cakuat dal ruk caang 12 in caang 14 tiang. Caang 12 in caang 14 tiang. Cucaah thih a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh-law pumsa duhnak kha in zulhter ti hna hlah seh. Cun nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ding caah sualnak kha pe ti hlah u. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhan mi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ningpi in Pathian cu pe ko u. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh, zeicahtiah nawlbia tangah nan um ti ṭung lo, Pathian vel tangah pei nan um cang cu. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. A hmasat bik ah kan biakmi kan Pathian a min ka thangṭhat. Nihin a thawhṭhan zing ah a thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah ṭuanvo ngeitu kan pastor te le upa nan zapi cungah kaa lawm ti kha a hmasat ah langhter ka duh. I a ka theimi nih cun a phungchim sau ti kha si. A phungchim sau ak timi paoh khi Khrihfa an si rua lo tiah ka ruah pah ve hna. Pathian bia ngaih hmanh an celh lo tiah mu. Khakha cu a nuam ah a va si i a zei si hmanh ah cathiang chung kan chim ko caah khan lungsau tein ngaih i zuam ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cun ka chim lengmang mi atu tiang Pathian nih thlua ka chuah i a hmaanmi cu thawngṭha ka chim ni i hla paohpaoh hi an ṭha tuk. Kan fale pahnih nih an sakmi hla kha phungchim tluk a si i nihin cu keimah caah hla an ka phuahpiak i thawngṭha an ka chimpiak tiah ka ruah i kan fale zong hi nihin cu ni dang nakin vanmi an lo khun an cungah kaa lawm tuk ti kha hika hin langhter ka hun duhmi a si. Aho cio hmanh nan si lai tiah ka ruah. Laimi Khrihfa aa pum i suimilam 12 hlan i ṭin khi cu zeite khi dik a bau tiah kan ruah cio i. Cucaah cun atu hi minute 50 bak ka ngei. A donghnak hlasaknak caan khi minute 5, thluachuah peknak caan khi minute 3 ka vun zuh i minute 45 cu ka ngei. I cucu rak i tim u law kei cu ka bia ning tein ka chim ko lai caah khan cucu timtuahnak rak ngei u selaw tukum kan tlangtar hi Pathian nih a kan thimpiak tiah kei cu ka ruah. Kan pastor te nih an thim ko nain an thinlung chungah rian a ṭuan i tukum kumpi kum khat chung hi tlangtar hin thazaang la hna seh, ka bia hna seh tiah a kan duh tiin kei cu ka thinlung ah a um. I ka si khawh tawk in kaa tim i thlacam te ka nenh i khapin kha cu Pathian kut ah siselaw chim kan hun i zuam lai i phung ka chim dih i ka ṭin poah ah ka lung i a nuam ṭhan lomi cu balcony cung i a ṭhumi pawl khin an si. Zoh kan philh lengmang hna. A dang hi cu si kho chung in hi ti te hin kan zoh tawn hna nain balcony cung kha kan zoh khawh hna lo tikah khan zei a kan rel lo tiah ka ti sawl hlah u. Minung kan sinak hrimhrim hi a tanglei zoh hi kan i ziak deuh he. Cucaah cun kan zoh hna lo zongah ka aw nan theih ko caah khan hmunkhat te ah thazaang la ṭi hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. A nung in pekchanhnak tiah tlang kan i tar. Phundang kan chim si cun a nungmi raithawinak. Kum 1994 kum ah khan Hakha Bible siang sianginn a hlan ahcun CCC atu cun CCU timi ah khin Bible sianginn kai hram kaa thawk. Cu kaa thawk cio in hi Bible cacang hi ka theih. Ka theih lawng hmanh si loin hi kong hi an chim tampi zong ka hun theih. I CCU nih tlangtar a ngeihmi cu hi kan cacang te hi si Rome dal 12 cang khat a living sacrifice a nungmi raithawinak a nungmi pekchanhnak ti si i cucu a hmasat bik hi cacang ka hun hngalh hi a si. I nihin ni ah cu tlangtar ka hun chim ṭhan tikah a hlan lio i. A hlan lio ti cun tar ka lo sual hnga ma ti ka phang pa. Sian kan rak kai lio te hna. Cun hika hin cun kan pastor sia peng hi ka classmate a si. Cu lio ah khan cun atu bantuk hin vaya upa nawn phun kan um lo a tlik bakin kan rak i tli kan i dawi siang kan rak i vel hna i cu lio chan zong cu kan thei ṭhan i atu kan tlangtar a nungmi raithawinak kan timi ah hin a nungmi timi le raithawinak ti a si i kan hnulei thawngṭha chimtu nih khan ṭha taktak in a chim cang. Sinain kei zong caan ka tin ve cang caah kei tu cu Bible tampi nih hin kan rel piak hna lai. Hi kong hi kan thinlung ah a riah deuh i zei ruang ah dah Rom i a ummi Khrihfa hna kha Paul nih a nungmi raithawinak bantukin Pathian sinah i pe u a ti hnak hna a si hnga. Zei cung chuan khan in dah Hihi a forhfial hna ti kha tampi chim ka hun i zuam lai i cun a tampi ṭhiamṭhiam kha Paul nih kan relmi cacang hnulei ah a nungmi raithawinak, a nungmi pumpak, a nungmi zumtu, a nungmi Khrihfabu nih cun hi bantuk tein nan nun awk a si a timi tete kha chim kaa zuam lai i cucu nihin thazaang kan lak ṭi ding cu a si lai. Rom cakuat hi Paul nih a ṭialmi a si ti cu kan hngalh dih. Korin Khrihfabu ah a caam lio ah a ṭialmi a si ti zong in an kan ti i cun a liamcia kum thong hnih dengmang lio ah khan a rak kuatmi hna ca a si ti kha an kan chimhmi a si. I Rom khua ah hin Gentile mi, Judah mi a si lomi zumtu zong an um i Judah mi a simi Khrihfa i a cangmi zong kha an um. Paul nih ca a kuat hna tikah hin a cheu nih cun Judah mi a si lomi Gentile mi hna bak kha a kuat hna a timi an um. A cheu nih cun Judah mi hen ta hmunkip kaa kip i aa ṭhenṭhekmi Judah mi hna Rom khua i a phanmi hna Anmah lio cun synagogue timi pumhnak te ah aa pum i cu hnu ah Khrihfa ah a cangmi hna sinah khan tiah an ti. Sinain a Bible cang ṭha tein kan rel tikah hi Khrihfabu Khrihfa lakah hin Judah mi he Gentile mi he an i cawh ti kha hmuh khawh a si. Paul nih hin a phan bal hna lo. Paul nih a dirhmi Khrihfa zong a si lo. Hika ah hin zeitindah Khrihfa an phak hnga ti zong hi biahalnak an ngei i Paul hmanh hi zumtu a rak si hlan ah hin an phan kho cang rua tiah a ruatmi zong an um. I Rom Khrihfabu hi Rom Khrihfabu kan ti nain kanmah bantukin LBC ti bantuk Khrihfabu pakhat te lawng Rom khua a um ti i ruah lo ding khi a biapi ngai. Rom khua ah hin pumhnak tete hi ngei cio hna sehlaw a dawh i cucaah cun Rom khua i a ummi Khrihfabu tinak in Rom khua i a ummi Khrihfabu hna Khrihfa hna sinah a ṭialmi ca a si kan ti ahcun a khen deuh lai tiah ka ruah. I a ca kan rel tikah hin kan fianmi cu an sinah a phan bal lo. An sin phanh a duhnak, an sin in khi Spain lei ah a rianṭuannak pehzulh ding a duhnak kong kha kan hmuh i sinain a ca kan rel tikah hin Rom khua i ummi zumtu hna lakin a theihmi tamlak te an um. Cucu Rom cakuat tukum hi kan tlangtar hi Rom cakuat a si caah a hram in a dongh tiang rel ṭhan hna hmanh usalaw tampi thawngṭha kan ngeihnak zongah kan bawmh lai i cu ahcun min tete hi a char hna i tamlak te a chim hna. Kapkhat in a theihmi an um nain a theih lo hi an tam deuh. I cucaah Bible thiamsang nih an timi cu Paul nih hin Korin khua in ca a kuat hna lio ah hin Rom i ummi zumtu hna a cheu nih cun amah hi an theih cia men lai i tam deuh nih hin cun an thei men lai lo. Cucaah cu hna sin ah cun ca hi a ṭial i amah a dirhmun a simi Khrihfa kan zumhnak zongah a hrampi a simi hna kha a hei kuat hna i a chimh hna ti kha an timi a si. I cu chung cun nihin ni kan zohmi cacang te hi a si i atu kan i thimmi cacang hi LBC nih kan i thim caah ti si loin vawleicung tuanbia hrimhrim ah Bible caang hna lakah rel a tong ngaimi le mi tampi nih an i cawnpiaknak thazaang an i laknak ah hmanmi cacang a si. theih ngaingaimi cacang a si i tlawmpal ah ka in rialpiak hna tikah nan thinlung cio te khan zeitluk in dah nan zah timi zong kha vun rel chih te u law tutan cu kan chiahpi ti hna lai lo vai ah nan hmai kan khap ti hna lo i I Rom dal 12 caang khatnak te hi kan vun rel ta lai i cucaah tiin aa thawk. Tuan deuh ka relmi zong kha cucaah tiah aa thawkmi a si. Cucaah timi cu mi pakhat khi mino pawl, tlangval pawl, ngaknu pakhat khin nan uar hi ti ko seh. Nan uar ko lai cu mu. Nan va kal i nan chawnh bak khin an zoh hna khin cucaah tiah va thawk men aw. Pakhat khat nan chawnhnak khi cucaah va thawk men aw. Ah, an in ti hna lai ti khin. I cucaah cucaah timi kan hman paoh a si ahcun a hlan ah thil a um ti kha si. A hlan i kan i ruah ciami, kan chim ciami a um i cu cung cun cucaah ti kha a haumi a si i cucaah nihin ni kan hun chim tik zongah kha kan chim khawhnak i a hlan kong kha kan hun chim chih te lai i cucaah ka lu u le ka nau hna Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruang ah hin Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruang ah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk in i pe u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Cucu kan i thimmi a si. Cucaah ka u le ka nau hna, anmah an ṭialnak Baibal holh um tining ahcun cucaah ka u le nau hna tuah u tuah u ti men khi si loin a forh khin a hun forhmi nak khi si. Hitin a nung in pekchanmi raithawinak bantukin i pe tuah u law ti a hun forhmi hna khi a si. Cucu Lai Baibal hin a hun lang deuh lo. I cucaah timi atu nai kan chim bantukin kan hmuh caah a hlan kha zoh a hau. I cucaah timi te le cun atu nai kan hun relmi chungah a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin ti a si. Caan tampi ahcun Biakam Hlun khi a nawlbia zulhnak in Pathian lungton an timh tiah kan puh ṭheo hna. Biaknak dang khi kan zoh hna i annih cu tuahsernak in an i zuam ee kan ti hna. Cun Khrihfa biaknak lila pakhat le pakhat kha ee annih Khrihfabu pawl cu tuahsernak biapi deuh ah an chiah kan i ti. Sinain kan Bible ṭha tein kan zoh tikah kan hmuhmi cu a hmasat ah Pathian khamhnak, a hmasat ah Pathian vel kha a ra lengmang i cu Pathian khamhnak a comi hna, Pathian vel tangah a nungmi hna nih zeitindah kan nun lai ti khi a sawh lengmangmi a si. Nawlbia pahra kong kan chim tikah khin cuticun kan ruah khun. Exodus khi dal 20 zawn khin nawlbia pahra kan hmuh i dal 20 le dal khat, dal 20 le dal hnih, dal 20 le dal thum, dal 20 le dal li tiang kan zoh tikah hitin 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 nan nung lai timi khi tam taktak kan hmuh. Cucaah Judah mi cu an biaknak ah hi phung le phai lawng te hi an si kan ti hna. Cu i kan tlolh ṭheumi cu dal kulnak i aa thawkka caang hnih zawn te ah khin hitihin Pathian nih a ti hna. Sal i nan cannak inn chung Egypt ram chungin an chuahtu hna cu Bawipa nan Pathian hi ka si a ti. I cucaah a chimhmi hna hiti nan nung lai tiah a timi hna hlanah Pathian nih a rak khamhmi hna, amah miphun caah a cohlanmi hna an si caah khan keimah miphun nan si cang caah, keimah tlanhmi fale nan si cang caah hiti hin nung u a timi hna khi a si. Tlanh lomi hna an si lo, khamh lomi hna an si lo. A khamhmi hna, Egypt saltannak in a khamhmi hna kha hiti hin nung u ti a cawnpiakmi hna a si. I cucu nihin ni ah langhter ka duhmi a si. Cu dih ceu cun keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo a ti hna. Cucaah biakam hlun kan zoh zongah, atu tlawmpal kan chim lai, biakam thar kan zoh zongah a pakhatnak ah dawt tlak lo, tlanh tlak lo, zaangfah tlak lo, sualnak nih a chilhmi a mi hna Pathian nih a khamhnak hna cung bunh in khamh ciami hna nih cun hiti hin kan nun awk a si ti an langhtermi a si ti ti kha hika hin chim ka duhmi a si. Hika hin kan hmuhmi Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah ti a si. Cu ruangah cun a nungmi raithawinak bantukin i pe u tiah a ti tikah Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi cu zei khi dah a si hnga? An ṭialnak Baibal ahcun Pathian nih a kan zaangfahnak tampi ruangah ti khi si. Pathian zaangfahnak hi voikhat kan co lawng si loin a kan zaangfahnak hi a tam liangluang khi a si i cu vialte a tingcomi Pathian sinin a zaangfahnak a comi kan si caah Pathian sinah a nung in i pe chan u ti a hun forhmi khi a si. I Bible tam nawn tein kan vun rel tuah hna lai. I Bible nan hmuh le a cacang ka rel ahcun a rauh tuk lai caah a kawl in nan kawl te lai. Rom cakuat chungah a si lai. A dal kan chim hna lai lo, a caang kan chim hna lai lo, a Bible kan chimh hna lai. Bible an rak ṭial lio ah hin a dal le a caang um lo cu. Cu ning te cun hin cu kan hun tuah tuah lai. Thawngṭha hi ka zahpi lo. Zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak mual a si. Judah mi hna caah a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zong ah a hung si. Cucu Paul nih Rom khua i a ummi zumtu hna kha kei cu thawngṭha hi ka zahpi lo. Pathian khamnak mual a si tiah a hun timi kha kan hmuhmi a si. Cun a hun ti rihmi cu Pathian he i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawngin a si a ti. Cucaah zumtu hna kan i timi hi Pathian kan zumhnak in kan hmanmi a si i cu Pathian he kan i khawhnak ding ahcun a fapa nih rian a kan ṭuanpiak. Sihmanhsehlaw kanmah zong nih cu zumhnak kan ngeih ding kha a biapitnak hika hin hun rel ka duhmi a si. Asiahcun kannih Judah mi hi tah Jentail mi hna nakin kan dirhmun a ṭha deuh hlei khun maw? Ṭha deuh hlei nemmam hlah. Ka langhter cang bang khan Judah mi he Jentail mi he kan dihlak in sualnak ṭhawnnak tang i a ummi kan si. Judah mi kan i hlei lo. Judah mi nih cu kan i hlei tuk tiah an ruahmi kha Judah mi zong kan i hlei lo, Jentail mi zong an i hlei lo. Kan zapi hi sualnak ṭhawnnak tangah a ummi kan si ti kha Paul nih Rom i a ummi Khrihfabu kha a ti hna. A pehmi cu Pathian he i remnak lam cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si i Jesuh Khrih a zummi ca paoh ah a si dih. Cucu thawngṭha kan timi cu a si. Na rum ruangah, na sifah ruangah, na rian ruangah, biakinn he naa neih ruangah, naa hlat ruangah ti a si lo. Pathian he kan i remnak cu Jesuh Khrih thawngin a si i Jesuh Khrih a zummi paoh caah a si ti kha hika hin a langhtermi a si. A peh rihmi cu ahohmanh i thleidan ding a si lo. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Chan tampi ah zumtu aa timi hna nih mi kan soi khunmi khi ah vai ah a letalam nawn a si. Mi zong thleidan ding a si lo, aho paoh hi kan sual dih cio ko ti kha Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlantu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a ti. A kan pek i amah Pathian he cun a kan remter. A lak tein a vel a kan pekmi kan si. Hihi ṭha tein ruah ngaingai ahcun Bawipa sinah lawmh lo awk a ṭha lo. Bawipa nih hi tluk a ka dawt caah kei nih tah zeitluk in dah Bawipa caah kaa pekchanh khawh lai ti hi cu kan ruah lo awk a ṭha lomi khi a si. A tangle kan rel rih ahcun sihmanhsehlaw kan zumhnak ruangah a si. Zeicahtiah minung cu Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si. Pathian he kan i rem khawhmi hi kanmah kan tuahser ruangah, kan ṭhat ruangah, Judah miphun kan si hlei ruangah a si lo. Zumhnak thawng lawnglawng in a si ti ti kha hika hin a langhtermi a si. Cun kan vun rel chap a si ahcun Cathiang nih Abraham nih khan Pathian a zumh i cu a zumhnak ruangah cun Pathian nih miding bantuk ah a cohlan tiah a ti. Miding i cohlan a sinak hi a dang ruang si loin Pathian a zumhnak ruangah a si ti kha hika hin. Cucaah nihin ni kan chan holh i pianthar pianthar kan timi khi a ngaingai cu zumh khi a si. Na zumh lo ahcun na piangthar lo tinak a si. A zummi hna, Bawipa aa hngatchanmi hna, Bawipa nih santlai lo ka si bu ah vel a ka ngei i ka ca a nunnak a pek i keimah khamhnak rian a ṭuan i ti i aa fiangmi hna, a zummi hna kha cun kannih nih hrinṭhan kan timi a si ko. Zumh, zumhnak tel loin Pathian he remnak hmuh khawh a si lo. Ka hun rel peh duhmi cu Pathian nih an ṭhatlonak a ngaihthiam i a ti. Ka duh ngaingaimi cacang a si. An sualnak a khuhpiakmi hna cu an vaa lawm dah a ti. Pathian nih an ṭhatlonak a ngaihthiam i an sualnak a khuhpiakmi hna cu an vaa lawm dah. Pathian nih sualnak a tuahmi pa a sualnak sual i a relpiak lomi pa cu a vaa lawm dah. Kan zapi sualnak a tuahmi kan si i cu kan sualnak kha Pathian nih sualnak ah relpiak ti lo ahcun zeitluk in dah vanṭha kan si, zeitluk in dah thluachuak kan si ti kha hika hin Paul nih a chimmi a si. Atu cu zumhnak thawngin thiam coter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si lio ah khan cu caan theng te ahcun miṭhalo mi kan caah Khrih kha a thi. Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hiti hin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah khan Khrih cu kan caah a thi. A karlak in a ṭhami an tam tuk le pek rih. Rel ahcun chun nitlak nawn rel piak nan hauh lai caah. Cucu Pathian nih a zaangfahnak a tampi, a nganpi a kan ngeihpiakmi kha Paul nih a hun chimmi a si. A dang cu ka hun rel chap ti lai lo. I dalruknak a phak tikah kan cun nan zawn damh khawh lai. Tu ka relmi kha dalruknak tang ta a si. I mah tiang kha cu vei ah mekhun chuah i mekhun mekhun pauhter sual bantuk kha si cang. I dalruknak a hun phak tikah cun sualnak ah kan thi i Khrih ah kan nung timi kong kha Paul nih a chimmi a si i hika hin a si ahcun zeitindah kan ti lai? Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Tuah naisai hlah. Sualnak ahcun kan thi cang, zeitindah cu chung ahcun kan um peng khawh lai? Khati khan a hun chim, a hun chim i dalruk caang hranak a phak tikah a inmi thihnak cu voikhat ah za lakin sualnak ruang i a thih kha a si a ti. Cun atu i a nunmi nunnak cu Pathian ca nunnak a si a ti. Atu i a nunmi nunnak cu Pathian ca i a nun hi a si. I Rom cakuat kan rel tikah hin thihnak in nunnak ah zumtu hna cu ṭhial an si cang. Sal tannak chung, ṭemṭawnnak chung in Khrih vel tangah a luatmi nan si cang. Phundang cun a thimi in a nungmi nan si caah a fawinak kan chim cun a nungmi nun in nung u ti kha Paul nih a timi cu si ko. Cu bantukin nannih zong nih nannih cu sualnak ah kan thi cang i asinain Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin Pathian ah kan nung tiah nan i ruah awk a si. Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin nanmah ah si loin Pathian ah kan nung tiah nan ruah awk a si a ti i nihin ni kan relmi cacang kha a phan. Cucaah a ti. Kha vialte a hun chim dih hnu ah cucaah a ti. Thih a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh a ti. Thih a hmangmi nan pum kha khatluk in Pathian nih vel an ngeih hna i an khamh hna caah sualnak nih uk ti hlah seh a ti. Pumsa duhnak kha in zulhter ti hna hlah seh a ti. Cun caang 13nak ah cun nan pum a zeihmanh kha a ti. Nan pum i nan kut nih cun a poi lo, nan ke te nih cun, nan hmur te nih cun, nan mit te nih cun a poi lo ti si lo. Nan pum a zeihmanh kha kan pum chung i a zei taktak hmenh kha hikan a timi cu thil ṭhalo tuahnak ding caah sualnak kha pe hlah u a ti. I cucaah Paul nih a chim tikah hin Pathian nih a kan tlenh tikah hin kan kut te lawng, kan ke te lawng, kan cunglei lawng, kan tanglei lawng ti si loin kan zapi, kan sining pi in, kan pumtling pi in a kan tlenhmi kan si caah a zei te taktak hmenh kha sualnak kha pe ti hlah u ti kha hika hin a timi a si. Cun a pehmi cu thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin a ti. A thimi le a nungmi cu mithi le minung an si i aa khat lomi a si. Cucaah thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u a ti. I cucaah hika hin biatak tein kan ruah a si ahcun Bawipa nih zumhnak thawngin remtermi kan si caah kan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh. Kan zeiti taktak hmenh kha sualnak sinah pe hlah u. A pehmi cu thihnak in nunter ṭhanmi bantukin a ti. A thimi in a nungmi bantukin kan i peknak ding cu Pathian sin tu ah i pe u ti kha hika hin a timi cu a si. Cucu dal 12 kan tlangtar zongah a timi kha a si. Nan i peknak cu Pathian sinah siseh, Pathian sinin a zaangfahnak tampi nan co caah Pathian sinah khan i pe u. A nungmi bantukin i pe u. A thimi bantuk cu zeihmanh tuah khawhnak a ngeih lo caah santlaimi si u ti khi a si ko tiah ka ruah. Pathian sinah cun i pe u law hika te hi kan caah a biapi tuk tiah ka ruah. Dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ningpi in Pathian cu pe ko u. Pum hi a tlin a daw kan nun cu. Khrihfabu zong hi kanmah zawn cio tein kan cawlcangh cio kan i pehtlaih tikah khin dawkaw Khrihfabu a nun cu. I cucaah cun hika hin a timi cu dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ningpi in Pathian sinah pe u. Phundang kan chim sun dinnak nun ngei u. Miding si u ti kha hika in a chim duhmi a si i sualnak nih in uk hrimhrim ti hna hlah seh. Zeicahtiah nawlbia tangah nan um ti ṭung lo. Ka duh tukmi cu Pathian vel tangah pei nan um cang cu. Pathian vel tangah a ummi nih cun dinnak nun in nun ding a si i kan i peknak cu Pathian sinah a si awk a si ti kha hika hin Paul nih a chimmi a si. I kan i thimmi kan cacang ah kan kal a si ahcun kan rel tikah dal khatnak in dal 11nak tiang hi phunnak ah cun kan zumhnak kong Pathian nih zeidah a kan tuahpiak ti kong kha a bik in a hun chim i dal 12 a hun phak tikah cun kha zaangfahnak a co cangmi hna tampi a comi hna nih zeitindah kan nun awk a si i zeitindah Pathian sunparnak kan langhter awk a si ti kha a hun chimmi a si. Cu vialte hmanh ahcun dal 12 caang khatnak hi a hnu le a hmai a pehtonhtu a si. A ra laimi kong vialte zong kha khiti khin a hun chim chungtu a si i cu ahcun cucaah tiah a hun hmanmi kha a si. I cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin a ti. Tuan deuh kan chimmi vialte Judah mi kan si ah, Gentile mi kan si ah, sualnak tangah a ummi kan si i Pathian nih Khrih hmang in a vel thawng in a khammi zumhnak thawng in Pathian he aa rem khomi remtermi kan sinak kong kha a hun chim dih hnu ah cucaah phundang kan sun Pathian sinin zaangfahnak a co cangmi nihin kan chan holh cun a piangthar cangmi nih cun nan pum hi a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Pathian sinah pe u ti kha Paul nih a forhfialmi hna cu a si. Zaangfahnak tampi nan co caah Pathian sinah a nungmi raithawinak bantukin i pe u ti a si. Kan hnulei thawngṭha chimtu nih khan raithawinak kong chim tikah hihi Paul nih tahchunhnak ah hman a timi kha raithawi kan timi cu a tlangpi in Pathian sinah hlan cun kanmah Pathian a zum lomi zong nih an Pathian sinah pekchanhnak an tuahmi kha a si. I hika hin kan pum kha Pathian caah i pekchanh ding kha a chimmi a si i cu i a hrampi cu zaangfahnak tampi Pathian sinin a comi kan si caah Pathian sinah kan pum hi i pe hna u sih ti kha Paul nih a hun kan sawmmi a si. Cu he pehtlai in a hun pehmi kan Bible cacang ah hin a rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u a ti. Aa pumpemi timi te hi ṭha tein kan zoh tikah a ngaingai cun a thiangmi ti si. Biakam Hlun kan zoh tikah a zei bantuk minung pawl khi dah mithiang an ti hna kan ti si ahcun Pathian he naih tein khua a sami khi an si. Pathian ca i aa pemi, Pathian nih a rian thiang ca i a thimmi hna khi mithiang ti a si. Cucaah Paul khi kan nakin chaphiat ṭha deuh a hmang naisai lai lo. Kannih cu shampoo he zei he kan hmang i sinain mithiang Paul ti a si. Cucu amah ti aa kholh i a thiannak ah a si lo. Pathian rian ah kaw i Pathian rian ah zumhtlak tein aa pemi a si caah mithiang Paul tinak a si. I cucaah Bible kan zoh tikah thiannak kan timi hi Pathian sinin kan hun comi khi a si. Cucaah Biakam Hlun hoihna ahcun Pathian he aa naih deuhmi paoh cu mithiang deuh ah ruah an si i tlangbawi hmanh ah khin tlangbawi ngan khi a thiang bik ah ruah a si. I cucaah tlangbawi dang nih Pathian kha a thiang tukmi a si ve caah a naih lai tikah hin timhtuahnak ṭha tuk in a ngei. A ruang cu a thiang tukmi Pathian hmai i ka chuah tikah ka palh sual ahcun ti kha an phanmi a si. Cucu zei he dah law kan ti si ahcun mi inn kan leng cio hna i a cheu chungkhar inn cu an inn chung i an chiahmi a thiang tuk le pek i inn chung kan luh lai ah hin luh kan zenhmi um cu nan si cio ko lai tiah ka ruah. An ṭhutnak hoi nai ni zan ah mah vei ah company in a rak phak ti bantukin a thiang tuk i kan ṭhut lai hin kan bawngbi hnu len ah thurmi um hnga maw ti bantuk kan thawh dih hnu in a thurmi kan chiahtak sual hnga maw ti tiang kan phak. Cucu a thian tuk caah a si. Sinain mah inn kha ṭha tein an phiak sasai lo. Duh paoh si ahcun kan va kal ko i phanah phoi zong kha kan i tim lem lo. Duat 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 tiah kan duat ko. A ruang cu kan hmuhmi kan hmai i a ummi a thian le thian lo ruangah kan cawlcangh ning kha aa dang. I Bible ah kan zoh tikah Pathian cu a thiang tukmi Pathian a si caah amah hmai i an chuah lai tik hin biapi tuk ah an chiah. Duhning paoh in nihin zong kan si ko cu pulpit ah hin banian ti he rak kai u law. Vai ah nan kan ṭumter ṭhan men lai tiah ka ruah ko. I biakinn kan rat tikah kan thil hmenh i a ṭha bik kan i hruk. A cheu nan thil ka zoh i biakinn pumhnak lawng ah nan ngeihmi thil an tampi tiah ka ruah. A leng ah shopping mall ah kalnak ah nan hmang lo biakinn ca lawng ah. A ruang cu biakinn cu Pathian kan thangṭhatnak hmun, Pathian he kan i biakchawnhnak hmun, Pathian hmai ah kan kunnak hmun a si caah ti kan fian caah a si. I cucaah Pathian a thiang tukmi hmai i an rat tikah a rami kha a thian a hau. I cucaah aa pumpemi cucu a thiang kan timi cu Pathian caah aa pumpe i Pathian kha rian a tim taktakmi si a hau. Cucu a thiangmi ti a si i cucu Pathian hmai ah dotlami a si. Pathian nih a cohlan khomi a si. I cucaah Pathian sinah a nung in pekchannak bantukin kan i pe lai kan ti tikah hin kan thianhlim zong a hau. Pathian kha kan duh taktak i Pathian hmai chuah taktak kha kan duh a hau. Biakam hlun lei catial thiam pakhat nih a timi cu Pathian hmai chuah tikah hin Pathian hi a thian tuk caah pahnih minung nunnak ah a chuak theo a ti. A pakhatnak cu Pathian hi a thian tuk caah a hmai chuah tikah khan thinphang thlalau in an um a ti. A pahnihnak ah Pathian cu a thian tuk caah kei zong ka thian ve awk pei a si hi ti thinlung put he an kir a ti. Cucaah kan biakmi Pathian sinah kan pum kan i pek tikah hin cucu a biapi ngaingai. Kan biakmi Pathian hi vel a ngeimi Pathian si ti kan ruah a si ahcun kan nun ah vel ngeihnak, zawnruahnak a luan ve ding kha a biapi ngaimi a si. I cucu a si tikah Paul nih cun biaknak taktak cu a si ee ti kha hika in a langhtermi a si. Cu dal 12 caang khat in kan zoh tikah a nungmi pekchanhnak kan timi hi zeidah a si a phunphun in chim khawh a si ko. Tluang te zong in ruah khawh a si ko. A thimi a si lomi, a nungmi cu santlaihnak a ngei ti kha fawi tein ti khawh a si nain a cak vialte kan zoh tikah Pathian he pehtlaihnak a ngei lomi nun cu thihnak nun a si i Pathian he pehtlaihnak ngeimi nun cu a nungmi a si. Cucaah Pathian he zumhnak thawngin remter nan simi nan i pehtlaihnak kha fek sehlaw cu ning ti cun nitin nan nunnak ah lang seh ti kha a si i caang hnihnak te kan zoh hoihna ahcun Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh tiah a ti i mah tangah hin kei kaa fian ve ning ahcun a nungmi Khrihfa Pathian ca a nung in aa pechanmi hna nih cun hi pawl hi nan nunnak ah a langh awk a si tiah Paul nih a cawnpiak hna tiah ka ruah i a tanglei tete a hun timi cu nan sin nih ningte tu kha i hngal u a ti. A sang tuk ah i ruat hlah u. Nanmah nan sining te a ngaingai ahcun tlenh tlak le zaangfah tlak nan si lo cu. Sinain Pathian nih dawk an zaangfah hna. Cu nan sining te kha i hngal u. A sang tuk ah i ruat hlah u. Pathian ka thei deuh a timi, ka piangthar deuh a timi cu tam deuh in a sining zaangfah tlak lo, dawt tlak lo, Pathian nih a ka dawt ti kha aa fian i aa toidor chin lengmang ding khi a si. Kei cu zumtu ka si cang i Khrihfa ka si, eh annih hoinak khi hell an tla lai ti kha a si lo. A sang tuk ah i chiah cu kei ka hmuh ning ahcun pianthar lo ah ka ruah. I hika hin a timi cu a sang tuk ah i ruat hlah u, nan sining te tu kha i hngal ko u. Do tla ka si lo nain dawkaw Pathian nih a ka cohlan cu. Zaangfah awk ka tlak lo nain dawkaw a ka cohlan cu ti sining i hngalh ahcun aa porhlaw ngam dingmi, mi a nek ngam dingmi, mi bia hranghrang in a ti ngam ding ahohmanh kan um lo. Kan i hngalh tawn lo caah khin a si. I cucu cun a tangah Khrih he kan i pehtlaih bantuk in a ti. Pakhat le pakhat hi Khrih ah kan i pehtlai dih ti zong kha hngal u a ti. Caan tampi ahcun keimah lawng hin Pathian sunparnak lianngannak ka langhter khawh lai ti phun in kan um. na pawng i a ṭhumi, na hnu na hmai i a ṭhumi tel loin a ngah lo. Khrih ah cucaah cun pei Khrih ah u le nau hna kan i ti lengmang mi khi a si. Kan kaa lawng an si lo. A tak Khrih ah aa pehtlaimi lawngte kan si ti kha a nung in aa pechanmi hna nih cun an nun ah a langmi a si. Cun a peh rihmi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio a hin a ti. Cu zong a langhtermi cu pakhat le pakhat kan pahrang hi an i khat hna lo i kan co ning cio hin Pathian caah i pe u sih. Biachim a thiammi kan si ahcun cucu Pathian sunparnak caah siseh. Midang ca i rianṭuan a si ahcun cucu midang rianṭuan piaknak ah si ko seh. Cawnpiak a thiammi kan si ahcun cu laksawng cu hmang ko u sih. Midang thazaang pek a si ahcun midang kha thazaang pe ko u sih. Kan ngeihmi midang hrawmh a si ahcun siang tein hrawm ko hna u sih. Cu pawl cu a nungmi pekchanhnak nun pawl cu an si. Nawlngaihnak nawlngaihnak khi ho paoh nih kan duh i Kawlram cu nawlngaihnak in a rimi ram ah kan um tikah cucu kan i cawn ve i kanmah le zawn cio in nawl kan ngei tuk cio. A ngaingai cun nawlngaih timi cu tuahnak nawl pek kan si caah Paul nih cun fakpiin rian ṭuan u a ti. Khakha rianṭuannak a si. Mi neknak si lo, mi va uknak si lo. Rian tampi ṭuannak tu a si. Cun midang zaangfah kha kan pahrang a si ahcun lunglawm tein midang kha zaangfah hna u a ti. Cucu a nung in aa pechanmi zumtu Khrihfabu nih kan ngeih dingmi kha a si i a hun pehmi cu kan i daw kan ti tik zong ah hin thinlung taktak in a si awk a si a ti. Cun Pathian mifa kan si caah thil ṭhalo kha hua hna u a ti. Thil ṭha kha i tlaih peng hna u a ti. Cucaah a nungmi nih cun pehzul in an nun khawhnak caah an nunnak a bawmtu thil kha aa tlaih peng a hau. Kan nunnak a kan cawmtu thil ṭha biaknak lei kan chim si ahcun Pathian sin thlacamnak, Pathian thangṭhatnak hmun i ratnak, Pathian a bia thiang relnak kha kha kan nunnak a cawmtu ding thil ṭha pawl an si i cucu i tlaih peng u a ti. Pakhat le pakhat i daw cikcek u. Cun ka duh ngaimi cu a nungmi pekchanhnak kong a chim tikah fakpi in rian ṭuan u a ti. Tha thu hlah u a ti. Khrihfa kan biaknak hi thathut a huarmi biaknak a si. Rian a ṭuanmi biaknak a si. Aa zuammi Khrihfa si i cazoh lo hoinak he a si sasai lo. I zuam a haumi. Cucaah cun cu ti kan ti lawng ah dawk kan nun kha a ṭhan lai i mi caah kan ṭhahnem lai. Cun Bawipa rian nan lungthin taktak in ṭuan u a ti. Cun a tangah peh rihmi cu nan i ruahchanmi thawngin nan tha nuam ko u a ti. Kannih cu hi vawlei cungah zeitluk men kan pawng kan kam ah har hmanh sehlaw ruahchannak a ngeimi kan si caah cu nih cun nan tha nuamter ko seh a ti. Harnak nan in tikah lungsau thinfual in um law thla cam zungzal u. Thlacam lo ngaingai ahcun pe in nun i a har ngaingai. Cucaah cun thlacam kan timi cu a sawsawh si lo Pathian he biaruah i kan harnak zong kha amah Pathian sinah ṭhum i kan herhmi thazaang zong kha amah Pathian sinah bawmh hal i cuti cun kal kha thlacam a si caah cun hihi a donghnak a si cang ko. Kan ṭin deng cang hna. Nan unau a si a fakmi kha nan thil hrawm hna u. Khual kha tlun in onh hna u a ti. A nungmi Khrihfabu nih cun hihi biatak tein kan ṭuan chih dingmi a si. Nan unau sifakmi hna kha nan thil hrawm hna u. Paul nih Rom Khrihfabu si ca a kuat tikah a kuat hna cangka tein a ṭialmi chungah cun Jerusalem ah ka va kal ta rih lai i hika lei ummi hna nih Jerusalem khua i ummi sifak santlai lo hna ca i an pekmi thawhlawm kha ka va pe hna lai a ti. Cu dih hnu ah cun nan sinah ka ra lai i caan zeimawzat ka caam lai i nan ka ṭanpi lai i khi Spain lei ah mission rian ka ṭuan lai tiah a timi a si. I cucaah a nung in pekchanhnak Pathian sinah kan i pek kan ti tikah mithmuh kuttongh in kan chim khawh dingmi cu kan u kan nau a harsami kan thil hrawmh le kan khual tlun in dot hna kha an si. I dal 12 a donghnak i a timi cu ṭhatlonak kha i teiter hlah u, ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u a ti. Cucu a nungmi raithawinak, Pathian sinah kan pek awk raithawinak, phundang kan si cun biaknak taktak Pathian kan pek awk biaknak cu a si ti kha Rom Khrihfabu hna hmang in nihin zumtu, nihin a tlang thiang in a rami zong hi Paul nih a kan cawnpiak tiah ka thinlung ah a ummi a si i cucu nihin ni ah a leng thil tampi ka chim lo, Bible te kan relpi mi hna a si. Bawipa nih thua kan chuahpiak ko seh.